Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Cip Service. Di kesempatan kali ini saya akan bongkar TV merek Putre dengan kerusakan mati. Oke sobat, kita coba dulu. Oke, langsung nyala ya lampunya Bu. Untuk tombolnya tidak berfungsi ya Pak ya. Dan itu mengeluarkan suara ngedut. Oke, kita bongkar saja sobat. Saya kedatangan TV merek Putre semua nih, 3. Ini sama yang di bawah. Sama ini juga Putre, yang ini juga Putre, dan yang di atas itu juga Putre. Yang tadi ya, yang saya bongkar tadi juga Putre. Memang namanya rezeki begitu mungkin ya teman-teman, sobat. Saya biasanya begitu, kalau merek Putre semua, kalau Panasonic semua. Oke sobat, itu mungkin ya bagi sobat sama dengan saya mungkin. Kalau memang rezeki tidak kemana, kita syukur saja sobat, dapat kerja Putre dan Putre. Kita lepas. Oke, untuk elko kelihatannya aman ya sobat. Sudah ada elko yang kembung. Untuk PCB kita bersihkan sedikit ya biar lebih. Oke sobat, langsung saja kita cek ya untuk tegangannya. Kita nyalakan TV nya. Oke, sudah ada kejutan ya. Kita pakai skala 250 volt ya. Dan kita tes di sini. Di sini 115 sobat ya, harusnya yang masuk di bagian ini. Oke, sini 115 dan di sini 24. Kita turunkan pakai skala 50. Ini menuju IC vertikal saja. Itu benar. 27 normal. Ini ke IC 15 dan ini ke audio. Normal semua ya sobat. Normal tegangannya, cuma TV nya belum bisa menyala, masih gelap sobat. Kita cek di 180 ya. Oke, di sini sobat ya, 150 pada kita. Oke, ada 120. Cuma layarnya belum bisa menyala. Kita cek untuk saudaranya sobat ya. Kemarin masalahnya laporannya kalau di kedak. Cek saudaranya.
Oke sobat, untuk daerah IC ini sudah saya solder semua ya. Ini rawan sekali retak ini sobat. Ini harus pertama ini harus disolder sini. Ini sudah ya. Kita cari lagi. Kemungkinan ada yang retak-retak di daerah regulator sini sobat ya. Oke sobat, setelah penyolderan ulang, coba kita pasang ya TV-nya, kita nyalakan. Oke sobat, setelah penyolderan ulang ya, untuk gambar sudah ada, namun suaranya ini tetap ya sobat. Tunggu. Ada suara ngoroknya ya sobat. Oke sobat, coba kita ganti untuk IC nya ya. Coba kita ganti IC audio. Mungkin bermasalah IC nya. Oke, IC nya sudah terpasang sobat, dan kita tinggal mencobanya. Kelihatannya sudah tidak ini ya sobat ya, sudah tidak ngorok lagi. Kita kasih antena. Dan sudah keluar gambar, cuma suaranya belum ada ya. Kita besarkan dulu. Oke sobat, sudah keluar ya suaranya. Dengan penggantian IC ini dulu ya. Oke sobat, kita rapikan dulu. Untuk TV sudah menyala ya, sudah keluar gambar dan suaranya sudah normal. Setelah tadi, untuk solusinya tegangan normal ya sebenarnya, semuanya normal, semua tidak keluar gambar dan ada suaranya di speaker ngorok. Dan solusinya kita solder ulang untuk daerah-daerah yang retak ya, untuk solderan yang retak. Dan untuk suaranya kita ganti IC nya, IC TDA2003 ya. Dan TV sudah normal kembali. Oke, sekian sedikit pengalaman, semoga bermanfaat untuk sobat semua, untuk teman-teman semua. Jangan lupa subscribe, like, juga komen. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.